Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Tere tulemast kuulama raadiosaadet Räägime asjast. Me räägime asjast Tre Raadios, Ring FM-is, Ruut FM-is, Kuressaare Pereraadios pühapäeva hommikul kell 11. Nii õhtul kell 9 uuesti, nii et võtke kohvi, sööge pannkooke sinna kõrvale ja kuulake Eesti kõige rokkivamat poliitikasaadet. Oleme täna stuudios Mart Helme ja mina Martin Helme. Võtame ka telefonile Varro Vooglaju, meie erakonna fraktsiooni liikme. Ja teemad on siis sellised, et me räägime eelnõust, mis Riigikogus vaikselt edasi liigub. See on siis Vene varade konfiskeerimise eelnõu ja pealt näha maru tore asjakene, mis on üli ohtlik mürgikarikas. Räägime oma autoaktsioonist, mille me nüüd oleme välja kuulutanud ja kuupäeva ja kellaaja paika pannud ja sellest, kuidas juba sotsialistist siseminister on ametivõimud kallale äsitanud meile. Ja viimase teemana teeme ülevaate. Meil oli neljapäeval Riigikogu suures saalis siis suur olulise tähtsusega riikliku teema arutelu, mida algates Reformierakond. Meil oli teisipäeval ja kolmapäeval kaks suurt rohepöörde eelnõud ja see kõik, kuhu meid üritatakse tüürida, on lihtsalt pöörane. Ja nüüd räägime sellest autoaktsioonist, et meie teatavasti oleme igal juhul, igal viisil kõikide vahenditega automaksu kehtestamise vastu. Automaks on eriti alatu varamaks, mis lööb eriti valusalt suuri peresid, maa inimesi, vaesemaid inimesi, mille põhjendused on kõik valelikud või õõnsad ja mis mõjub hävitavalt inimeste toimetulekule ja Eesti majandusele. Ja see läbis esimese lugemise Riigikogus. Meie tegime sinna terve hulga muudatusettepanekuid ja ka kõik teised opositsioonierakonnad tegid hulga muudatusettepanekuid. Nüüd terve selle nädala on Riigikogu rahanduskomisjon neid muudatusettepanekuid siis lapanud. Päris lõpuni ei ole jõudnud, järgmisel nädalal jätkub, aga ärge arvake, et rahanduskomisjon on seaduse kuulekas ja lahke ja järgib poliitilisi ilusaid tavasid. Nad lasevad meil selle asjaga rahulikus tempos minna sellisel põhjusel, et automaks on kirjutatud viisil, mis on vastuolus, ilmselges vastuolus Euroopa Liidu konkurentsi direktiiviga. Ja nüüd on küsitud Euroopa komisjonilt, et kas me ikka võime, on ju eks ju, me ju võime seda automaksu teha ja pidid märtsi teises pooles tulema komisjonist siis lubatäht või keelutäht. Ja kui siis ennem seda, kui seda kirjakest ei ole saadud suurtelt valgetelt isadelt Brüsselist, ei ole neil selle eelnõuga kuhugi midagi võimalik ette võtta. Et siis nad teavad, kas nad lähevad sama versiooniga edasi või peavad seda muutma. Nii et see nii-öelda opositsioonile antud lahke lubadus tutvustada oma sadu ja sadu muudatusettepanekuid on kui oleks suveräänses täielikult sõltumatus Eesti Vabariigis ootel, mida lubavad peremehed. Just ja võib ka, sai veidi müratud. Aga meie loomulikult ei arvesta ainult sellega, et me Riigikogus seda automaksu saame või suudame peatada, sest nagu me oleme siingi saates mitu korda rääkinud, ega siis tänase Riigikogu juhatuse Lauri Hussar ja Toomas Kivime ja siis loomulikult nende poliitaktivistidest ideoloogiakaaslaste koostöös Riigikohtus on ju opositsiooni võimalus protseduurikaga protsessi pidurdada või blokeerida täielikult ära nullitud, et mul ikkagi on üsna kindel veendumus, et nendest 800 muudatus ettepanekust jääb lõpuks järele mõni üksik ülejäänd visatakse prügikasti ja ei saadeta suurde saali hääletusele, mis tähendab seda, et meil mingisugused ööistungeid esile kutsuda selle seadusega ei ole võimalik või ka mõne teise seadusega. Ja selleks, et siis avaldada valitsusele survet, oleme me teinud üleskutse. Ja jagage palun seda üleskutset Facebookis ringlevad plakatid ja videoklipikene. Jagage seda üleskutset kindlasti ja osalege selles aktsioonis. Me oleme teinud üleriigiline üldrahvalik aktsioon. Peatame auto, peatame maksu. Ja 19. märts on teisipäev kell 9 hommikul. Seal, kus kõikidel autoomanikel on võimalik osaleda aktsioonis. Ja see tähendab seda, et seal, kus te parajasti olete hommikul kell 9, peatage auto. Pange sisse ohutuled
ja kuskil 10 minutit siis näidake oma vastumeelsust ja protesti automaksu kehtestamise vastu. Võib see rahulikult olla kuskil maanteel, võib see rahulikult olla Tallinna kesklinnas, võib olla ka kuskil mõnes külavaheteel, et teeks sellest ühe sellise suure üldrahvaliku aktsiooni. Sest noh, üldiselt on üsna selge, et ega need inimesed, kes meil täna võimul on, neid ei huvita. Ei see, ei terve mõistuse hääl, ei protsendid arvamusküsitlustes, nemad valitsevad lähtudes maksiimist, et neil on võim ja võim kehtestab ennast. Ja selliste inimestega saab ju ainult nendele jõuad kohale, kui sa räägid nendega samas keeles, ehk siis nüüd on võimalik rahval näidata oma võimu. Ja ma küll näen, kuidas Euroopas see töötab, kui ikkagi traktoristid ja rekkamehed on tulnud tänavale üle terve Euroopa, blokeerivad tänavaid, lasevad eurokvartali üle põhupallide virtsa ja põlema pandud autokummidega, siis lõpuks von der Leyenid ja muud tegelased hakkavad arutama, et äkki teeme ikkagi leevendusmeetmeid ja võtame tempo maha ja seda teist ja kolmandat ennem ei huvitanud. Senikaua, kuni esindusorganisatsioonid saatsid ahastavaid palvekirju, no lihtsalt ei huvitanud. Et me näeme, et noh, aktsioonid siiski mõju omavad ja arvestas seda, kui tülis on tegelikult koalitsiooni erakonnad nii oma vahel enda sees kui ka oma vahel, siis selline väline surve ma ikkagi arvan on võib isegi mõju avaldada. Ma mina imetlen muidugi ikkagi Lääne-Euroopas nende samade põllumeeste, aga nüüd on seal välja tulnud ka juba mõnedes riikides metsamehed ja muud mehed. Nende julgust sellepärast, et ega siis seal politsei ei ole ka siit kinnastes, neid võetakse, rebitakse sealt, oleme näinud ja videoklippe. Rooli tagant ära ja nad saavad oma trahve ja karistusi ja restipäevi ja mida kõike, aga inimesed julgevad. Vaat eestlastel on ikkagi ausalt öös jänes püksis kogu aeg, et ei julge ikka, noh, tead, saan trahvi ja hakka sitaga jahtima, nagu minu isa ikka armastas öelda. Et pärast on pahandused ja ma ei taha neid pahandusi endale. Ja sellepärast ma ütlen, et võtke nüüd natukene rahulikult. Esiteks, ärge kuulake seda valeliku propagandat, mis on juba käivitatud. Kuidas EKRE ei ole koos kõlastanud politseiga seda aktsiooni, seetõttu see aktsioon on seaduse vastane. Ei, me ei koos kõlastagi. Me ei koos kõlasta üle terve Eesti, ei võta luba või koos kõlastust selleks, et üle terve Eesti on mingi meeleaval. See ei ole. Me kutsume üles ilmutama kodaniku allumatust ja see ei ole meie poolt organiseeritud meeleavaldus. Sellele ei kehti organiseeritud meeleavaldusele kehtestatud seaduse pügalad. See on üleskutse kodaniku allumatusele. Ja me ei kutsu teid üles ka otseselt kuskil blokeeritud ristmikul rusikavõitlust pidama nendega, kes on Reformierakonna toetajad ja leiavad, et te olete nüüd siin jällegi kahjustate Eesti riiki ja Eesti riigi julgeolekut. Te võite täiesti rahulikult tõmmata ka lihtsalt tänava äärde või tee äärde. Ja seista seal ja kui seal seisab ikkagi kolonna autosid, kümneid ja sadu autosid, kellel on ohutuled sisse lülitatud ja kes rahulikult seisavad seal ja seisavad seal 10 minutit näidates, et nad protestivad sellega rahumeelselt, kedagi ründamata, kellegile mingit materiaalset kahju tekitamata, siis ega see jõuab ka kohale. No ma ütleks selle trahvide ja muude asjade kohta, et siin on kehtib ikkagi väga lihtne põhimõte, et riski tuleb hajutada. Et kui sul on 20 inimest, kes protestivad, siis kõik need 20 inimest on võimalik plate peale viia ja neile trahvi teha. Kui sul on 200 inimest, siis seda enam teha ei saa ja kui sul on 2000 inimest, siis seda üldse enam teha ei saa. Ja kui need on üle terve Eesti, siis seda ka teha ei saa. Et ma ka selles mõttes naeran välja kogu selle politsei ja siseministeriumi jutu, kuidas me peame registreerima midagi ja me peame kooskõlastama midagi. Et ei, vabandust, me ei korralda mitte midagi. Meie ei ole mitte millegi korraldajad. Meie kutsume inimesi üles protestima ja iga kodanik individuaalselt omal algatusel ise protestib. Seal, kus ta on, jääb seisma ja avaldab protesti. Meie ei korralda mitte midagi. Meie lihtsalt ütleme, et on kellaaeg,
kell 9 hommikul on kuupäev 19. märts. Seal, kus oled, sa ei pea kuhugi minema midagi tegema, seal, kus oled, jääd autoga seisma. Ja saadame signaali valitsusele, saadame signaali. Iga kodanik oma põhiseadusliku õigust protestida. Siin on nüüd teine aspekt veel. Ega protest peabki ju tekitama survet. Ega siis me oleksime võinud ju ka protesti välja kuulutada kell 8 õhtul, et võimalikult vähe teisi liiklejaid segada või kõik kogu elu Eestis segada. Aga meie eesmärk siiski on ju see, et ongi ebamugav ja nüüd peab iga inimene endalt küsima, kas ma olen valmis seda ühe hommiku ebamugavust taluma ja selles ise osalema ja selles ise panustama, selle jaoks, et valitsusele survet avaldada, selle nimel, et mul järgnevatel aastatel aastast aastasse iga päev ei oleks vaja maksta automaksu. Et kas ma olen nõus selle vahetuskauba ära tegema, et mul on üks hommikupoolik, on minu nii-öelda graafik ja tegevus rutiinist väljas. Selle nimel, et ma iga järgmisel aastal, igal järgmisel päeval ei peaks Kaja Kallasele automaksu, Mart Võrklaeval automaksu maksma. Minu meelest on see nagu nii ilmne valik, et noh, ma võin teile kõigile öelda, et mina kavatsen aktsioonis osaleda. Aga mina ütlen veel täienduseks sellele asjale, et vaadake, nad on ju niivõrd veendunud, et Eesti rahvas on lambakari ja mulgi puder ja mulgi kapsas, et noh, ega nemad ju vastu ei hakka. Kiruvad, käivad rusikast taskus ringi, vinguvad ennast vaeseks, nagu Kaja Kallas ütleb. Joovad veel rohkem. ja see tõttu küll jääb see automaks ajalukku, hakkavad maksma nagu miljenkid. Ja siis surume neile peale järgmise maksu. No nüüd on just sõjamaks välja tulnud, eks ole. Kuidas nad selle täpselt vormistada tahavad? Veel ei tea, aga noh, mõte on juba käima lükatud. Sõjamaks on vaja, ärme väristame kätt, kehtestame sõjamaksu. Aga samal ajal kõik need maksud, see sama automaks kaasa arvatud, ongi meil ju põhjendus üks ja kõige olulisem põhjendus see. Me oleme sõjas. Meil on kaitsekulutusi vaja tõsta. Meil on, vaata, ma ei tea nüüd, Läänemets teatas, et me hakkame uutesse majadesse nõudma varjendite ehitamist, mis tähendab seda, et me hakkame maksma ka tulevikus kõikide oma korterite ja majade ja nende projekteerimise. Ja see on ju jälle ahelreaktsioon. Kõige eest hakkame rohkem maksma. Ja kui me rohkem maksame, siis me maksame rohkem sealt pealt ka makse. Et see on ju dominoefekt. Ja see kõik on sõjaga põhjendatud. Aga nüüd virutatakse veel lisaks kõigele sellele, mida on sõjaga põhjendatud need maksutõusud. Virutatakse veel sellele ka eriti jõhkralt, küüniliselt, ekstra sõjamaks peale. Mille peale seda kulutama hakatakse? Jällegi läheb ära Ukrainale või mis sellega on? Ei lähe tegelikult, ei tohi lubada neil käia ringi ja rääkida sõjamaksust. See on rohemaks. See on selgelt rohemaks, see on rohepöördemaks. See on need summad, mis on meil riigikaitsesse juurde läinud, mida me oleme tõstnud. On noh, mõned sajad miljonid. Selle nendest mõnest sajast miljonist, noh, meil tõusis nüüd riigikaitse eelarve siin kusagil miljardi peale hangetega seoses ja need, kus juures kõik ei ole püsikulud, vaid on ju ühekordsed kulud, kui me asju juurde ostame. Aga me oleme juba ju 400 miljoni või 500 miljoni eest tänaseks päevaks 500 miljoni eest ja jätkame järgnevatel aastatel umbes 100 miljonit eurot vähemalt aastas anname Ukrainale. Nii et, aga noh, räägime siis, noh, et mõnisada miljonit, 300 miljonit on juurde pandud ja sellest pool antakse Ukrainale, et noh, see on see sõja osa seal. Aga rohepöördeks räägitakse, et läheb vaja miljardeid, 10 korda rohkem, 20 korda rohkem läheb rohepöördeks, nii et seda ei tohi lasta neil käia ringi ja rääkida, et see on sõjamaks, see on rohepöördemaks. See on see maks, et ja seda maksu korjatakse ju mitte ainult maksudega, vaid seda maksu korjatakse meilt elektriarvega, võrgutasuga, erinevate sundkoormistega, nagu näiteks me oleme siingi rääkinud, kohustusega oma majasid energiaklassi soojustada, kohustusega visata välja oma kodust ahi ja siis osta endale asemele tontiab, missugune siis küttesüsteem, mis on kallis, väga kallis ja ei pruugi üldse nii hästi töötada, et see kõik on tegelikult rohepöörde maks. Ega siis, kui sa pead raha välja käima mitte ainult maksuna riigile, vaid kui sa pead raha välja käima ka selles võtmes,
võtmes, et sa pead endale ostma uue elektriauto, mis on umbes 3 korda kallim kui tavaline diisel või bensiinauto, siis see on ka ju koormis, mis sulle on pandud riigi poolt. Sa pead maksma selle 3 korda kallima asja, sellepärast, et riik käsib sul, muidu sa ostaks odavamalt. Nii et noh, see on ikkagi rohepööre, mille pärast meid vaeseks maksustatakse ja vaeseks tehakse. Aga muidugi, ringi võib käia ja süüdimatu näoga rääkida, et see on sõjamaks. Kusjuures sõja puhul on veel eriti naeruväärne see, et viimased suured otsused, midagi Eesti riigikaitse võimekuses nii-öelda võimekusi suurendada, jäävad 2 aasta taha. Et ei ole viimased 2 valitsust ei ole mitte midagi juurde otsustanud, et meie tegime ära eelviimase suure otsuses oli rannakaitse loomise võimekus, see saab sel aastal valmis ja siis 22. aastal otsustati õhutõrje hankida, aga see saab valmis alles ma ei tea 3 aasta pärast umbes, nii et ja rohkem mitte midagi ei olegi otsustatud ja samal ajal on ära antud kõik meie suurtükid, ratastel järelvetavad suurtükid ja kogu meie suurtükil laskemoonavaru, ära on antud pioneerivaru, ära on antud siis tankitõrje rusikad ja ka õhutõrje, lähima õhutõrje relvastus. Me oleme täiesti lagedaks teinud ennast kõikidest relvadest ja noh, selles mõttes on riigikaitset ikkagi oluliselt vähem tänasel päeval kui 2 aastat tagasi oli. Aga nüüd automaksu juurde tagasi tuues, et noh, et tõesti automaksu ka põhjendati sellega, et julgeoleku olukorraga ja ma ei tea, siis põhjendati looduskaitse olukorraga. No tuleb üle korrata, elektriautod, mis selle seaduse järgi on siis vähem maksustatud, aga ei ole maksuvalt väljas, on vähem lihtsalt maksustatud. Elektriautod on erakordselt keskkonnakahjulikud. See, milline kogus pinnast tuleb ümber pöörata selle jaoks, et saada nende koguse komponentide ja eriti akukomponentide osa, kui mürgine see kõik on. Ja kui me ja no, tänaseks päevaks on välja arvutatud erinevad teaduslikud uuringud, mida on teinud ka autofirmad ise, kes teevad elektriautosid, on ju välja arvutanud, et keskmine elektriauto oma elujea jooksul ei keri nulli seda CO2 kulu, mis oli vajalik, et kaevandada materjalid, et transportida materjalid, et noh, materjalid on ka plekk, eks ole, plastmass, akumaterjalid ja et nulli ajada see elekter, mis ju tegelikult tuleb fossiilkütustest. 80% elektrist, millega elektriautod sõidavad jätkuvalt ju fossiilkütusega. Ehk siis see on ju täielik silmamoondus ja vale. Ta ei ole mingisugune CO2 siis vähendaja. Vastu pidida tegelikult võib isegi suurendada CO2 ja noh, siin tuleb kindlasti kohe juurde öelda, et CO2 ei ole asi, mille vastu peaks üldse võitlema, see on noh, välja mõeldud probleem, aga isegi nende enda mõõdiku järgi ei ole sellel mitte mingit ratsionaalsust sees. No üldse kõik see CO2 hüsteeria on, noh, see on ajuvaba. Mis me siis nüüd rindel hakkame ka saatma diiseltankide asemel elektritanke või? Mõelge ka nüüd. No samal ajal käib ju tohutu hõiskamine, kui ukrainlastel mõne drooniga õnnestub kuskil venelastel mingisugune ladu põlema panna või naftabaas põlema panna. Siis on uhked pildid, kuidas tohutud tossupilved kerkivad taeva poole. Terve atmosfäär on kaetud mingisuguse musta suduga. Et see on tore. Ainult, et see toodab seda samat CO2, aga mitte ainult CO2, vaid ka igasugused muid äärmiselt ohtlike ja kahjulike keemilisi ühendeid atmosfääri kordades ja kordades rohkem kui terve Tallinna linnatäis autosid. Nii et noh, kõik see on, siin ei ole saba ega sarvi, see on ainult üks ajuvaba propaganda inimeste hirmutamiseks ja ümberveenmiseks ja nügimiseks. Nad ju armastavad kangesti seda, et ei, no inimesi ei saa karistada ja inimesi tuleb nügida, et nad ise mõistaksid ja ise nõustuksid. No selle asja nimi on ajupesu, aga noh, meie aktsiooni juurde tagasi tulles, mina ikkagi ütlen kõigil kutsunud, kui näha on ju, et meedia vaikis täielikult maha, me tegime pressiteate, me saatsime plakatid asjad välja. Ei no, ei vaiki maha selle hetkel, kui saab meid milleski süüdlased. Ja täielik eetri vaikus sellest ei räägita ja noh, siin me oleme nagu, et aga ajakirjanik peab ju ka seda automaksu maksma ja see sama politseinik, kes saadetakse siis otsima, et kas kuidagi õnnestub kellelegi trahvi teha, see peab ju ka seda automaksu maksma, et noh, kas nii kui inimesed ei vii seda ühte ja ühte kokku, et me võitleme ju teie eest ka. Meil armastatakse muidugi rääkida sellest, kuidas maal on üldse võimatu ja tõepoolest maal on võimatu ilma autot hakkama saada.
eriti selles olukorras jällegi me jõuame selle sama riigi saamatuse ja inimese vainulikkuse juurde. See sama kooli võrgu korrastamine, jube ilge ja küüniline eufemism, ehk teiste sõnadega maakoolide kinni panemine ja kokku panemine, see ju tähendab seda, et need samad lapsevanemad on sunnitud sõna otseses mõttes oma lapsi hakkama transportima kuskile kaugemale. Ja kus juures on, see tähendab ka seda, et sul on vaja peres rohkem kui ühte autot. Sest noh, kui mõlemad vanemad käivad tööl, siis see ei ole teostatav alati. Aga ka linnas. Ma lähen poodi. Mul oli hiljuti endal täpselt see konkreetne näide. Kõrbes läbi boiler. Ei saanud ursi alla minna. Soojavett ei tulnud enam. Niimoodi. Oli vaja uut boilerit. Sõitsin poodi, ostsin boileri ja selle asemel, et ma oleks maksnud mingi transporti eest, tõstsin selle boileri oma autosse ja tõin oma autoga koju. Aga niimoodi on inimestel ju kogu aeg, nad ju käivad ja ostavad, kes mingid mööblid, kes mingisugused muud asja, mille ta oma autoga seal samas kohe ära viib. Ja see tähendab seda, et ka linnas on täpselt samamoodi auto igapäevase elu seisukohast vältimatult vajalik tarbeese. See ei ole mingi luksuskaup, see ei ole mingisugune, ma ei tea, planeeti hukutav ja kuritegelik tegevus. See, jumal hoidku, auto on välja mõeldud selleks, et inimeste elu kergemaks teha. Ja nüüd tulevad ühed inimesed, kes arvavad, et neil on õigus selleks mandaati omamata tegelikult. Inimeste elu halvemaks teha, kallimaks teha, raskemaks teha, ebamugavamaks teha. Ma ütlen, teil ei ole seda õigust. No mina ütlen väga selgelt, automaks on komplektis ülejäänud selle vasakradikaalse, liberaalse, globalistliku poliitikaga, kus noh, sihikule on võetud inimeste omand ja inimeste vabadus. Auto on omand ja auto pakub sulle liikumisvabadust. Ja meil tahetakse käest ära maksustada omandit ja selle abil või seda kaudu võtta meilt ära liikumisvabadust. Ja sellele tuleb vastu hakata ja sellepärast ongi vaja selles aktsioonis võimalikult paljudel inimestel osaleda ja kui vaja, siis teda aktsiooni korrata pärast. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised. Pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Meil on nüüd telefoniühendus Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni liikme ja õiguskomisjoni liikme Varro Vooglaiuga, kes käis sel nädalal mitte õiguskomisjonis, vaid põhiseaduskomisjonis osalemas siis eelnõu menetlemisel või eelnõu arutelul, millega tahetakse Eestis esimesena ja ainsana maailmas luua seadusandlik raamistik, et hakata Vene kodanikelt ja Vene ettevõtetelt varasid konfiskeerima. Ja noh, kui see nii-öelda loosungina tundub ilus ja hea mõte, et võtame siinsetelt Vene kodanikelt või ma ei tea, missugustelt Vene kodanikelt, seda peab Varro meile kohe täpsustama, rahad ära ja anname siis need ukrainlastele, siis tegelikus seal taga, nii juriidiline tegelikus kui ka siis poliitiline ja julgeoleku alane tegelikus seal taga on, noh, kuidas nüüd ütelda, pahviks löövalt hirmu äratav. Ja noh, minu meelest Eesti valitsus ja Eesti süvariik, kes ju selle taga on, noh, järjekordselt tüürib meid konflikti poole Venemaaga mõeldes välja või noh, lükates meile ette ühte järjekordselt provokatsiooni. Aga Varro, sa olid seal komisjonis ja oled seda noh, arutelud mitmel korral komisjoni istungil jälginud, et hästi lühidalt äkki sa räägid meile siis, mis selle seaduse põhiiva on ja mis selle seaduse põhiprobleem on. Ja tervist minu poolt kõikidele kuulajatele ja teile. Tänan kutsumast saatesse. No tegelikult see on nii tõsine ja nii sünge teema, et sellest võiks rääkida terve saate ja mitugi saadet. Aga ma üritan see hästi lühidalt. No eelnõu iva seisneb selles, et teatavasti on sanktsioonid kehtestatud Venemaale ja osa nendest sanktsioonidest on siis seisneb selles, et Venema keskpanga varad ja terve rea inimeste ja ettevõtete varad, kes on kantud sanktsioonide nimekirja, on külmutatud.
toetatud. No need on nüüd nii-öelda oligarhid, eks ju, ja me Kremlit toetavad oligarhid ja kelle suhtes kohe lisame, meil kellelgi mingit sümpaatiat ei ole, eks ole, Prigožiniga kohvi ei joo. Ei, siin ei olegi üldse küsimus poliitilistest sümpaatiatest, küsimus on selles, mis on Eesti huvides ja mis ei ole. Ütleme sellega kohe alguses ära, et ei jääks mingit vale muljet. Aga nüüd on siis plaaniks see, et liikud edasi, et see, et varad on külmutatud, ei ole piisav, soovitakse need varad konfiskeerida. Venema keskpanga varad siis ja siis nende inimeste ettevõtete varad, kes on sinna sanktsioonide nimekirja kantud, et võtta need varad nende müügist saadud tulu kasutusele siis Ukraina toetamiseks, kas sõjaliseks toetamiseks või Ukraina ülesehitamiseks. Aga nüüd probleem on selles, et kui muidu räägitakse meile pidevalt, et Euroopa Liit peab tegutsema ühtselt ja oleme ühtne ja me peame pooldama Euroopa ühtsust ja kõik edasi, siis antud juhul on tehtud täpselt vastupidi. Kuidagi on globalistliku plaani väljamängimisel otsustatud, et Eesti roll, mida Eestil tuleb nüüd täita selle plaani elluviimiseks, seisneb selles, et Eesti peab seda kõike tegema esimesena. Just väike Eesti peab võtma esimesena vastu selle seaduse meie parlamendis, millega siis esimese riigina Euroopas ja praktiliselt esimese riigina maailmas langetatakse otsus, et tõesti võtame siis ära need varad. Kusjuures Eestis käib jutt väga väikesest summast, noh, suurt pilti arvestus, see on cirka 40 miljonit eurot varased, millest me räägime, et varalises plaanis see ei aitaks Ukrainat kohe mitte kuidagi. Aga küsimus ongi nüüd selles, et meie peame looma selle pretsedendi, meie peame olema see esimene, kes läheb karu koopasse ja teised mutku utsitavad tagant, et minge, olge tublid, olge julged, näidake head eeskuju, me ei anna teile mingit garantiised, et keegi tuleb järgi, aga võib olla siis, kui pretsedent on loodud ja noh, kui on näha, mis siis ka juhtub, millised on Venema vastureaktsioonid on edasi, võib olla siis keegi teine tuleb ka järgi, et saate head eeskuju näidata. Ja noh, seal põhiseaduskomissioni istungil, kuhu oli siis kutsutud terve rida sellised täiesti nagu võltseksperte, need pole mingid ekspertid, need on propagandistid, süvariiklased, teiste riikide ilmselt luure teenistuste esindajad, no väga sügava taustaga tegelased, no sellest me ei jõua praegu rääkida, aga seda oleks eraldi teema, tulevad ja räägivad välisministeriumi poolt kutsutuna sellest, kuidas jaak, kõik palju ühte värvast seda, kuidas Eesti peab minema, Eesti peab tegema. Ja no mõtlema austades, kui täiesti vihastasin selle komissioni sisemiselt, ma ei näidanud seda küll eriti välja. Aga mõtlema, kus on ikka nahaalsust? Rootslane, britt, ameeriklane, noh, juudis oskel, tulevad rääkiu, jaa, Eesti peab minema, Eesti peab tegema. Ma küsisin ka mitmedelt, aga miks Eesti just? Miks väike Eesti peab esimesena minema ennast tanki panema? Miks ei lähe Ameerika Ühendriigid esimesena? Miks ei lähe Rootsi esimesena? Miks ei lähe Ühendkuningriik esimesena? Ja kõigil on ainult mingisugused vabandused ja õigustused, et ei, me oleme aidanud siin Ukrainat ikka teistmoodi ja edasi, aga teie peate minema. No see pole mingi ekspertiis ja see on piinlik, kuidas lihtsalt asju korraldatakse välisministeriumi poolt. Nii, no, see on puhas infooperatsioon avalikusega manipuleerimine ja kõik annab ühte sama eesmärki näidata avalikusele ja parlamendile, näete, tuntud, autoriteetsed, kaaluka arvamusega väliseksperdid, kõik ütlevad, et see seadus tuleks vastu võtta. No millest me räägime? No mina ei saa nõus olla sellise asjaga, protesteerisin selle vastu, aga üldiselt on pilt äärmiselt sünge. Rääkimata sellest, ma lisan ühe aspekti veel, et see, mida nad ju propageerivad, artikuleerivad, on ka ühemõttelises vastuolus Eesti Vabariigi põhiseadusega. Ühemõttelises vastuolus. Meie põhiseadus ütleb teatavasti paragrafis 32 täiesti ühemõtteliselt, et omandit võib omaniku nõusolekuta võõrandada ehk konfiskeerida ainult seaduses sätestatud juhtudel ja korras üldistes huvides õiglase ja kohese hüvituse eest. Õiglase ja kohese hüvituse eest, mitte mingil muul moel. Ja see printsiip kehtib kõigi suhtes, kõigi Eesti kodanike suhtes ja teiste suhtes, kellel on vara Eestis. Ja nüüd see skeem, mis nad on siis välja mõeldud, on nagu ilmselgelt ja on täiesti naeruväärselt läbinähtavalt valelik. Skeem näeb ette seda, et võetakse need varad ära, aga õiglaseks ja koheseks hüvituseks antakse isikutele, kelle varad ära võetakse üks paber, millega nad võivad minna siis Venema jutule ja küsida hüvitist Venemalt. No mis on selle mõttes täiesti jabur, et nagu ei ole... See ei ole mitte mingisugune õiglane ega kohene hüvitis, kõik saavad sellest aru. Sama hästi ma võiksin näiteks sult Martin auto ära võtta jõuga ja siis öelda, et aga mine küsi Martilt hüvitisteks. No miks Mart peaks selle hüvitist maksma? Temal ei ole mingi kohustus. Ja lõpuks asja mõtlen lõpebki nii. Eesti võtab ära, siis minnaks asjadega kohtusse, need esikute poolt, kelle varad on ära võetud. Ja Eesti Vabariigil tuleb hakata seda neile hüvitama, sest kogu see asja on põhiseadusega vastuolus. Aga no see on asja nii-öelda juriidiline külg ja
ja siis noh, tehniline küll võibolla, eks ole, minul on ka, noh, algusest saadik, me, nii pea kui seda juttu hakati ju vestma, oli meil kohe küsimus, et kus siis nüüd see erisus sisse tuli, et kogu aeg meil räägitakse ei kunagi enam üksi ja koos liitlastega ja et Euroopa Täpselt. Liidu ühist välispoliitikat tahetakse, meil siin tahetakse ju veto õigust riikidelt ära võtta, et ikka saaks kõiki asju koos otsustada ja noh, ungarlased ei saaks blokeerida Euroopa Liidu ühiseid välispoliitilisi otsuseid, aga nüüd me järsku oleme täiesti üksi ja siis noh, ütleme siis noh, ilmselgelt läbi nähtavalt sellised eluaeg luurete orbiidil tiirelnud sellised libedad vilavate silmadega onklid välismaalt tulevad meile rääkima, kuidas et proovige teie, kuidas läheb, eks me siis vaatame, kuidas me ise järgi teeme või kas me teeme. Et noh, minu mõelest on täiesti ilmne, et noh, meid väikest Venemaaga piirnevat riiki, noh, sõna otses mõttes pannakse praegu labori hiirena kasutatakse või noh, katse jänesena või kuda iganes me nimetame ja sellel on ju väga selge julgeoleku poliitiline negatiivne mõõde juures, et sellel on noh, riskid, millest minu mõelest tuleks nagu rääkida, et risk on ju see, noh, me näeme seda, kui Kaja Kallas käib Macroniga kokku saamas ja räägib, kuidas tuleb kastist välja mõelda, et Venema vastu saaks sõtta minna, et noh, tegelikult me näeme seda, kuidas Kaja Kallas ühe, teise, kolmanda, neljanda erineva sellise sammuga või Kaja Kallase valitsus erineva sammuga üritab eskaleerida siis Eesti-Vene vahelisi halbu suhteid, et saaks konflikti. Aga see ongi roll, mis seal on antud. Provotseerib, eks ole. Ja nüüd on siis see võetud ette see seadus, millega seda konflikti üritatakse provotseerida. No täpselt nii. Ja no see ongi asi, millest minu mõelest inimesed peavad aru saama, et see on roll, mis on Kaja Kallasele praegusel hetkel globalistlikus süsteemis antud. Eesti huvides ei ole pingete maksimaalne pingestamine Venemaaga suhetes, sest suhted on niigi pingelised ja meil on taasiseseisvumis perioodi kõige suurem julgeoleku oht. Aga globalistliku süsteemi huvides see on ja seda rolli Kaja Kallas täidab ja sellepärast seal antakse igal pool maailmas praegu igasugused autasusid globalistlike mõttekodade poolt, et ta mängib välja lihtsalt poliitilist programmi, mis seab ohtu Eesti riigi ja rahva eksistentsiaalsed huvid, aga samal ajal teenib selle globalistliku süsteemi huve. Ja no ma ütlen, see minu meelest nagu täiesti räige ametivande rikkumine, sest ametivandes on tegelikult Kaja Kallase teised ministrid kaasarvatud välisminister Margus Tsahkna, kes on siis selle välisministeriumi juhina praegu selle projekti taga, ellu viiana, mitte juhina, öelnud, et tõotan pühalikult jääda ustavaks Eesti Vabariigi põhiseaduslikul korrale ning pühendada oma jõu Eesti rahva heaolu ja tuleviku kindlustamisele. Aga tegelikult viiakse ellu programmi, mis seab meie rahva ja riigi tuleviku väga tõsisesse, väga tõsisesse ohtu ja teenib hoopis teisi huve. Ja see on nagu, noh, sõna otseses mõttes või see räige sigadus. Mina lisaks ja muidugi selle, et sellega pannakse ju kõik need, kes mõtlevad nii nagu sina ja meie siin kahvlisse. Ah, te jälle ei taha Ukrainat abistada. Ahaa, te olete Putini käsilased. Te ei tahagi Venemaa varasid ära võtta selleks, et Ukrainat abistada. No selge. Nüüd me teame siis, kes esindab keda ja kes on kes. Aga samal ajal muidugi ma tuletaks meelde, et siin on juba liikvele läinud veel üks no, täiesti antud kontekstis. Hävituslik idee ja see on see, et paneme Soome lahe kinni, et nüüd pärast Rootsi liitumist NATOga on Läänemeri nii-öelda Mare Nostrum, NATO sisemeri ja nüüd paneme Soome lahe kinni, et Venemaa ei saaks sealt, nagu ütles Molotov omal ajal, Soome lahe lombist välja ja ei saaks ühendust pidada ka Königsbergiga, mille kohta venelased on juba öeldud, et kui Königsbergi blokeerima hakatakse, siis see on sisuliselt sõjakuulutus. Et no mina näen siin ikkagi väga selgelt ja me näeme seda mitmes valdkonnas, me näeme seda selle rohepöörasuse valdkonnas, aga me näeme seda ka siis selle sõja ja rahu valdkonnas. Et Kaja Kallas on upitatud peaministriks ja kogu see liberaalne kamp on upitatud valitsema Eestit väga lihtsal põhjusel eesmärgil. Eesti on eksperimentaalüksus, mille poliitikate kaudu ja poliitikate elluviijate kaudu
eksperimenteeritakse, kui kaugele Venemaa laseb endaga minna ja no kui siis Venemaa panebki paugu ära, no Eesti on nii väike ja nii kaugel nendest suurtest keskustest nagu Saksamaa, Prantsusmaa ja nii edasi, et no mis seal siis ikka, et no Baltikum on tegelikult ju alati Venemaale kuulunud ja no mis vahe seal on eestlane või venelane, et nii nagu mis vahe seal on eestlane või venelane või ukrainlane, neid võib ohverdada. Neid võib ohverdada ja kui nad ise on, kui neile porgandikene ette panna nagu kajakesele siin, aga äkki saab sinust NATO uus peasekretär, aga äkki saab sinust liberaalide juht Euroopas, aga äkki saab sinust Euroopa komissioni välisasjade volinik, siis noh, kiida lolli, loll tõmbab ennast ribadeks. No ma ütleks selle Ukraina toetamise kohta, et esiteks seda tuleb alati meelde tuletada, et Eesti on absoluutne maailma rekordi esikoha hoidja Ukraina toetamises, kui me arvestame oma majanduse suurust või oma rahvaarvu, et me oleme kõikidest teistest riikidest rohkem nii rahaliselt toetanud, sõjaliselt toetanud kui immigrante võtnud Ukrainast, et teist nii palju toetanud riiki ja rahvast maailmas ei ole kui Eesti. Ja kui keegi tahab siis 40 miljoniga Ukrainat toetada, siis ausalt öeldes veel üks 40 miljonit sinna miljardisse visata, mida me juba Ukrainale oleme annud. Ei tee suurt vahet sisse, aga selle võiks siis nagu anda ilma, et me anname Venemaale ettekäände meile kallale tulla. Selles mõttes see argumentatsioon minu meelest on nii õõnes, kui üldse olla saab. Mõtleme selle asja nüüd läbi, et me siis võtame selle seaduse, põhiseaduse vastase seaduse vastu, hakkame siin midagi konfiskeerima ja lõpeb see asi sellega, kui jätame selle sõja aspekti kõrvale, et me sisuliselt otsime võimalust, kuidas provotseerida sõda Venemaaga erinevatel viisidel. Kui me selle kõrvale jätame, siis Eesti maksumaks ja saab sellest selle 40 miljonilise laksu ju igal juhul, et lõpuks on see Eesti maksumaks ja kes need varade konfiskeerimise peab kinni maksma. See on ju täiesti läbi nähtav, et nii kui nii on see Eesti maksumaks ja koormis. No rääkimata sellest, et tegelikult keegi ei tea, palju on Eesti kodanikele ettevõtetel Venemaa vara, mis siis vastumeetmed on endast ära võetakse. Seda võib seal vabalt olla ka rohkem kui 40 miljonit. Et meie siin nagu tublist võtame ära selle 40 miljonit, mis meil kästakse võtta, aga meie ettevõtted kodanikud jäävad ilma oluliselt suuremas summas. See võib ka vabalt olla. No Stark Logistics ilmselt saab edasi tegutseda siiski, ma olen nii. Nemad saavad ikka edasi tegutseda, selles ei ole küsimus. Nemad teevad asju, mis Vene valitsusele vajalik ja kasulik on, eks? Aga vaata kommentaariks ka Mardi poolt öeldule, mulle tundubki ja täitsa tõsiselt räägin, ilma igasuguse püüdluseta asja suuremaks puhuda, kus on, et kõik need killud langevadki ühte tervikusse, milleks ongi soov konflikti eskaleerida ja ka Eesti kaudu muu hulgas seda konflikti eskaleerida. Me näeme seda igalt poolt. No Ilmar Raaki, see vana selline Stratkomi tegelane kirjutas hiljuti pärast seda, kui Macron tuli välja ettepanekuga, et võibolla peaks Euroopa Liidu liikmesriigid ja NATO liikmesriigid hoopis Ukrainasse oma väed viima, et aga võibolla peaksimegi kaaluma ise konflikti eskaleerimist, ise eskaleerimist. Ja see sama, et see oleb sulgeda Vene laevadele näiteks läbipääs siit Lääne merelt Eesti Soome vahel, see on ju selge samm ise eskaleerimiseks. Siin ei ole üldse mingisugust küsimust. See sama sanktsioonide eelnõu on selge samm ise eskaleerimiseks. Ja tegelikult tehaksegi seda. Ja ma ütlen, võtke heaks või pange pahaks, aga minu järjest süvenev veendumus on see, et see välis poliitiline programm, mida meie kohalikud asealdurid ellu viivad, on suunatud sellele, et Eesti viia sõtta. Lihtsalt Eesti viia sõtta. Ja ma ütlen, kõik teised küsimused muutuvad irrelevantseks, kui selles osas midagi teha ei õnnestu. Selge on muidugi ka see, et Kaja Kallasele ja Reformierakonnale on see lihtsalt parteiliselt kasulik, mida suuremad pinged valitsevad Eesti ja Venema vahel, mida suurem julgeolek koht Eestile tekib. Loomulikult, nad teevad ühelt poolt pidevalt sigadusi, tõstavad kõiki makse, kehtestavad uusi makse, ruineerivad Eesti majandust, ruineerivad Eesti ühiskonna elu jõudama selle rohepöörde nime kandva vale projekti, kõige sellega, millega varastatakse päisipäeva sadu miljonid eurosid. Loomulikult nad on üli ebapopulaarsed, aga nende ainukene viis säilitada populaarsust, säilitada rahva toetust ja seeläbi säilitada ka oma võimupositsiooni, seisneb selles, et kruttida pinged võimalikult suureks, kruttida inimeste sõja hirm võimalikult suureks, seda sama eesmärki teenivad ka need plakatid ja Tallinna
tänavatel, kus Tallinna majad on puruks pommitatud, et siis ikkagi läbi selle hirmu mobiliseerida võimalikult palju rahvast valitsuse taha. Eks ole, no psühholoogilise manipulatsiooni mehanism on väga lihtne, et ei noh, on see valitsus, mis on, aga praegusel ajal Eesti on sõjas ja me peame ikkagi olema valitsuse sõjad, aga see ei ole aeg, kus hakkate kisklema maale vaidlemaks. Jah, nöörivad meid paljaks ja teevad, aga noh, midagi pole teha, eks parem ikka kui Venemaaga sõtta sattuda ja noh. Ja nii nad seda mängivad, see on täiesti küüniline, valelik oma rahva suhtes, täiesti vainulik ja lugupidamatu käitumine, aga ma ütlen, Eesti rahvuslikud huvid ja riiklikud huvid seatakse tagaplaanile ja oma parteilised huvid ja isiklikud huvid ja ärihuvid seatakse esikohale. Ja no ma ütlen, see selles mõttes, et mina vaatasin muuses ka seda, et mis on karistusseadus, kus kirjutatud riigi reetmise kohta. Paragraf 232 lõige 1. Eesti Vabariigi kodaniku poolt välisriigi organisatsiooni, ma ütlen natuke vahelt ära, abistamise eest Eesti Vabariigi iseseisvuse ja sõltumatuse või territoriaalse terviklikkuse vastu suunatud vägivallata tegevus ongi see, mida nimetatakse siis riigireetmiseks. Ja kui sa aitad ka, see tegelikult mingi programmi ellu viimsele, mis teenib mitte Eesti Vabariigi iseseisvuse ja sõltumatuse säilitamise huve, vaid asetab selle väga selgelt ohtu, siis minu mõelest me peame küsima, et kas siin ei ole tegemist käitumisega, mis on juba kvalifitseerub riigireetmise asjalt. See on ka muidugi hästi, noh, see on küüniline esiteks, aga see on ka hästi lühinägelik, sest me saame küünilisusest aru, Reformierakonda seda oma küünilisusega meid ju ei üllata, aga see on, noh, ütleme siis, riskid on nii kõrged ja nende riskide realiseerumisel hind või panused on nii kõrged, noh, panus on sisuliselt see, et meid rahvuna ja riigina hävitatakse, et noh, sellist mängu lihtsalt ei tohi mängida, noh, lihtsalt ei tohi mängida ja mind absoluutselt ei huvita, kui kuskil, noh, mingisugune Stratkomi poolt ära ajupestud inimene krapsab püsti ja karjub, kas sina siis ei taha Ukrainat aidata? Ja minu vastus on väga lihtne, Eesti eksistentsi hinnaga ei saa sellist mängu mängida, lihtsalt ei tohi. No, see on nii lihtne, see on, panused ja riskid on lihtsalt nii pööraselt kõrged praegu. No mina ütleks jällegi tuletaks meelde nõukogude aega kui külmasõja aega. Külmasõja ajal oli käibel selline irooniline ütlus, et võitlus rahu eest on nii äge, et kivi jää kivi peale. Ja mina ütleks, et meil Kaja Kallase ja kogu selle šaika, ja kasutan täiesti hea meelega venekeelset sõna, šaika, jõuk, bande, tegevus ongi nii nagu sa ütlesid, see on kõige puhta kujulisem riigireetmine. Kui nemad käsitlevad riigireetmist ainult sellisel juhul, kui keegi teeb, ma ei tea, Venemaa või Valgevene luurete ja organisatsioonidega koostööd, vaid see on riigireetmine. Aga kui sa teed CIA-ga või mingisuguse Saksa või Briti luurega koostööd ja oled nende agent ja nende mingisuguse initsiatiivide ellu viia, siis just nagu riigireetmist ei ole, aga on. Aga tead, mis ma ütlen, Mart, selle koha peal? Vaat selle tuleme tagasi selle põhiseaduskomisjoni eelse istungi juurde. Vaat seal tuli kõik see tegelikult väga selgelt välja. Ja ma ütlen, mul on häbi lihtsalt. Ma ütlesin ka, mul on häbi kuulata sellest juttu, et teie suurte ja meist palju rikkamate ja ka militaarselt võimekamate riikide süvariiklased tulete siia meid survestama, Eestit tanki lükkama. Häbi! Ja täpselt sama häbi on tegelikult Riigikogu liikmete pärast, kes mõkk vaatavad seda asja pealt, ei saa suud lahti tehtud. Ja ma ütlen, kui inimesed veel hääletavad lõpuks selle eelnõu poolt täiesti teadmises, et see on absoluutselt selgelt vastuolus Eesti eksistentsiaalsete julgeoleku huvidega, siis me oleme näinudki täpselt seda, kuidas mängitakse välja lihtsalt teiste huve, mängitakse välja globalistlike võimukeskuste huve, Eesti huvide ülgamise, reetmise hinnad. Ja see on riigi reetmine. Ma ütlen ausalt, et kuidas siis on nii? Tulevad need tegelased eksperdideks. Eksperd, ma ütlen veel ka Bill Browder ja Ukraina välisminister ja nii edasi. No need ei ole ju mingisugused sõltumatud eksperdid. No handke andeks, no see on naeru number lihtsalt. Ja eelmisel kohtumisel olid eksperdid, on kohalikud süvariiklased. Kaupo Rosin, välisluureameti juht, Indrek Annik, eks välisluureameti endine kõrge tegelane, praegu sellega ilmselt väga tihedalt seotud. Jonathan Vseviov, välisministeeriumi kantsler, endine kaitseministeeriumi kantsler. Mis eksperdid need on? Kõik taovad palli ühte värava
arvustasid, et jaa, Eesti peab minema üksinda esimesena viskuma chatile, minema esimesena lõvikoopasse. Ja noh, vaat, teised siis vaatavad seal koopa ukse pealt, et mis siis juhtuma hakkab, eks ole. Ja noh, kui ellu jääb, et noh, siis vaatame edasi, et mis võibolla siis keegi teine ka läheb, käib ära või ei käi. Või. Igal juhul selge on see, et nad tahavad, et Eesti loks pretsedendi. Et näete, nad saavad öelda, et on olemas Euroopas juba üks riik, kes on selle asja ära teinud. Näete, on see on võimalik, see on tehtav, nüüd peaksid teised järgid olema. Ja see on see roll, mida meil siis on otsustatud, et tuleb praegu see hetkel täita. Täiesti sügavalt teemale tõuka. Ja no ja meie oleme algusest saadik selle eelnõule olnud kategooriliselt vastu ja jätkame selle vastu olemist. Me tegime sellele ka obstruktsioonilise koguse muudatuse ettepanekuid, aga noh, nagu me teame, põhiseadus kohus ehk riigikohus on annud vabad käed riigikogu koalitsioonile ütleme siis muudatuse ettepanekuid üldse mitte menetleda ja eks siis näis, kuidas ta edasi seal liigub, aga me peame saatega edasi minema. Suur tänu sulle, Varro, et sa jagasid meie kuulajatega seda informatsiooni, mis oli põhiseaduskomisjonis ja avasid seda tausta ja eks hoiame selle asjal silma peal. Aitäh teile ka, jõudu. Aitäh. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Jätkame saadet, saate nimi Räägime asjast räägivad Mart Helme ja mina Martin Helme ja teeme väikese rohepoliitika sellise kokkuvõtte siin eelmisel nädalal Riigikogus oli mitu asja, noh olid nüüd eelnõud, hakkan nende eelnõude nimesid ja numbreid siin nimetama, kõik olid noh, haiged ideoloogilised juulutused, mille siis noh, tagajärjeks või mille siis eesmärgiks on meil välja suretada põlevkivi energeetika ja asendada elektritootmine ainult või noh, luua elektritootmiseks ainult siis päikese ja tuulepargid ja kuna see on pööraselt kallis ja kuna see on nii-öelda planeeringuprotsesside mõttes võtab hirmus kaua aega, siis nüüd noh, tahetakse meil rohkem subsiidiumeid võtta ära igasugused piirangud keskkonnamõju hinnangutele ja igasugused piirangud kohaliku omavalitsuse planeeringuprotsessis venitada ja noh, lihtsalt sõita üle inimestest, sõita üle omavalitsustest nende inimeste käest ära võetud rahaga. Ja see, noh, loomulikult me olime sellele mõlemale eelnõule vastu, aga noh, mitte keegi meid ei toetanud selles, mitte keegi. Ja teine, mis siis neljapäeval oli siis olulise tähtsusega riikliku küsimuse arutelu, kus siis noh, erinevad suurema rangiga kliimaaktivistid tulid meile seletama, kuidas noh, me võeti kokku, seal oli Eleringi juht, Eleringil on uus juht, eks ole, ikka uus tundmatu nägu ja siis oli seal mingisugune ÜRO kliimaagentuuri no ma ei tea, mingi über globalist ja kõik räägivad, ja no siis Kristen Michal ja kõik räägivad sellest juttu, et me peame saavutama ühiskondliku kokkuleppe, et inimesed on rohkem nõus maksma puhtama looduse eest. Ja no ei saavuta sellist ühiskondliku kokkulepet. Ei ole mingit ühiskondliku kokkulepet olemas ega tulemas. Ja noh, need rahad, mida meilt kõigilt tahetakse taskust ära võtta üsna julmade võtetega, on ikka päris pöörased. Me räägime ikka siin mingisugustest sadadest ja sadadest miljonitest aastas maksude näol. Ja siis vähemalt sama paljudest sadadest ja sadadest miljonitest eurodest aastas erinevate lõivude näol. Noh, ainuüksi see, et nüüd hakatakse ja valetamine, mis sinna juurde käib, see on lihtsalt nii pöörane valetamine. Majanduskomisjonis oli, ma ei mäletaks selle nädala alguses või eelmisel nädalal oli, tutvustati uljalt kliimaministeerium, kes tutvustamas, et me loome neljanda ühenduse Lätiga. Ja kas te saate aru, et neljas ühendus Lätiga algab Paidest ja lõpeb Sõrves ääres? Nüüd saite õigesti aru, Läti algab Paidest ja lõpeb Sõrves ääres. Et no tegelikult on see ju kõik saavad aru, see on Liivi lahe meretuulepargi kaablit ehitatakse. Aga räägitakse ühendamisest Lätiga. Ja siis kui sa küsid, et ta, kus see Läti siin asjasse puutub. Ei no see on esimene etapp, et kui siis vaja on, siis tõmbame üle mere, eks ole, seal Sõrves äärest tõmbame kaabli juba edasi üle Liivi lahe juba Riia poole, võibolla isegi Poola poole, et ühendame siin ennast rohkem läänega ära. Ja noh, kõik saavad aru, et see on lihtsalt selline inimestele näkku valetamine, et noh, et on uskumatu. Teiseks,
siis küsime, kus see raha võetakse, et see on jube kallis, see jupikene ka, siis liini ehitust on seal suurusjärgus 350, võibolla 400 miljonit, mis on ikka pöörane raha. Ei, see ei tule riigitaskust, see läheb tariifi tasusse, ehk siis võrgu tasu, mis teie arve peal on, selle võrra kasvab. Ja kolmas vale, mis sinu juurde käis, oli siis see, et noh, et aga miks me ehitame Paidest Saaremaale liini ja nimetame seda Läti ühenduseks, kui meil oleks vaja ehitada kolmas liin Soome vahele, sest Soomes on märkimisväärselt odavam elekter kui Eestis, ainult et see pudeli kael, mis meil neile kahe liinine on, ei võimalda seda meile Eestisse tuua seda elektrit. Ei, see ei ole prioriteet. Soome ei ole prioriteet. Meil üks vale, mis oli, Elering teenib metsikut raha selle pealt, et Eesti ja naaberriikide elektri hind on erinev. Et see siis ütleme pildikult öeldes, kui Soomes on elekter, ma ei tea, 2 senti ja Eestis on elekter 15 senti, siis see 13 senti, mis see hinnavahe on, selle võtab endale Elering ja jagab selle ära Soome võrgu operaatoriga ja teeb selle pooleks ja teenib jubedat raha selle pealt. Tal on jube kasulik see, et see pudelikael seal on ja hinna erinevus on. Ja miks nad seda raha saavad? Selle raha nad peavad kõrvale panema ja ehitada ühendusi, et pudelikaelasid vähendada. Ehk teisisõnu sõna otses mõttes selle raha nad peaksid panema siis Eesti ja Soome vahelise kaabli ehitamiseks, aga nad ei pane seda raha sinna, vaid nad ehitavad selle rahaga hoopis kaablit Saaremaale, et edasi sealt ehitada Läti poole. Ja Läti poole ehitatud kaablid tekitavad meile hinna tõusu, sest Läti on pidevas energiadefitsiidis ja seal on kogu aeg kõrgem hind ja mida siis vabamalt saab elekter liikuda, liinivõimsused võimaldavad elektrit liikuda Eesti ja Läti vahel, seda kõrgemaks tõstab see Eesti hinda. Noh, seal on nii mitu kihti sigadust, mida meile jälle tehakse, et seda lihtsalt ei jõua ära kirjeldada, aga kõige suurem sigadus seal juures on see, et see on selle puudub põhjus. See kõike põhjendatakse sellega, et me päästame planeeti ja no ei päästa. No teine põhjendus on veel. See on julgeolek, energiajulgeolek. Me mitme kesistame oma energiaallikaid ja energiasidemeid ja see on energiajulgeolek. No me nägime nüüd, kui siin Soome lahe all kaablid katkesid seal algul olid loomulikult igasugused Stoiseskud ja ma ei tea, mis muud... Eksperdid, nii nimetatud eksperdid teadsid kohe, et Venema tegi et seal mingi tšikki-prikki. No, nüüd tuleb välja, et Venema ikka ei teinud seal tšikki-prikki. No sama oli Nord Streamiga. Ja ühesõnaga me nägime, et see energiajulgeolek on niivõrd haavatav, et seal sõna otses mõttes mine heki kääridega lõike läbi ja kogu lugu. Ja täpselt samamoodi on need Läti suunalised, need mingit energiajulgeolekut ei ole. See on, kui me vaatame nüüd siin mingisuguseid action filme, siis me näeme, et see on täpselt üheselt kopeeritud mafioosne tegevus. See on üks üheselt kopeeritud mafioosne tegevus, kus tarbijatelt ja mingitelt vahelülidelt lihtsalt tullakse, lüüakse mingisuguse pesapalli kurikaga sul pudelid, tassid leti peal puruks ja öeldakse, et kui sa nüüd ei maksa, siis me tuleme ja teeme veel rohkem sulle haiget. Et noh, see on natuke illustratiivselt võibolla kõlab jõhkramal, kui tegelikult on, et ikkagi viisakalt nügimise kaudu, aga põhimõtteliselt on see mafioosne tegevus. No isegi mitte ainult nügimise kaudu, sest et noh, sisuliselt tahetakse ju tarbijat panna fakti ette. Ja selle fakti ette panemise siis osaks on see, et meil tegelikult pale higis tänasel päeval valitsus ja valitsuse poolt ametisse pandud Eesti Energia juhatus likvideerivad tootmisvõimekust Narva põlevkivi jaamades. Noh, me vist siin rääksime eelmises saates ka või üleelmises sellest, et pandi kinni või kanti maha või esialgu hinnati alla, aga sisuliselt kanti maha siis kaks põlevkivi katelt Narvas, suurusjärguga seal 500 megavatti on neil võimekus toota. Luuakse samm-sammult ja sellega muide tüüritakse Eesti Energiat pankrotti suunas. Tegelikult on süstemaatiline tegevus praeguse valitsuse poolt, et Eesti Energia lihtsalt ära hävitada, ära lammutada, pankrotti ajada, tootmisvõimekused pöördumatult sulgeda, et kui tulebki järgmine valitsus, mis on normaalne, siis nad ei saakski enam põlevkivi käivitada, lihtsalt ei ole midagi käivitada, see on laiali tassitud ja lammutatud. Ja siis öeldakse, et ei no, aga meil ei ole midagi, me peame nüüd tuleb erilise intensiivsusega ja ükskõik, mis maksab, nüüd tuleb neid tuulikuid ja päikese parke panna. Ja ma ütlen veel kord, et sama, mis ma ütlesin elektriautode kohta, sama kehtib ka tuulikute ja päikese parkide kohta, et on välja arvutatud,
Tuulik koosneb ikkagi suures osas betoonist ja metallist. Selle tootmine toimub tänasel päeval eksklusiivselt fossiilkütustest. Kopad, kaevurid, transport, ümbertöötlemine, kõik on nii-öelda toodab CO2. Siis need labad on plastmass sisuliselt, plastmass on puhas nafta, eks ole, siis see turbiin, mis seal on, on erilised kallid, keerulised metallid, nende tootmine on väga energiaintensiivne igas mõõtmes ja siis seal sees on ülimürgised kemikaalid, kaasid, mis neid turbiine aitavad töös hoida ja igasugused õlid, mis neid töös hoida, puhas, kõik on fossiil, et kui sa nagu, isegi kui ma, noh, ütleme, kui me võtaksime tõsiselt seda juttu, et vaja on võidelda CO2-ga, sellepärast me paneme püsti päikeseparke ja tuuleparke, et siis need, noh, kui sa selle arvutuse ära teed, siis sa saad teada, et ei, kogu oma elu ja jooksul see tuulepark ei jõua seda CO2 tasa teha oma nii-öelda puhta elektriga, mida tema tegemiseks vaja oli. Ja noh, aga ikkagi, ja noh, veel üks aspekt, millega, noh, millele ei olegi vastust, aga see on ülimalt ebastabiilne elekter. Kallis ja ebastabiilne. Kui tuult on, siis on, kui tuult ei ole, siis ei ole, kui päikest on, siis on, kui ei ole, siis nad räägivad, ei no selle jaoks on vaja baasvõimsused alles hoida, et mingisugune gaasijaam või põlevkivijaam või tuumajaam kuskil hoiab meil baasvõimsusi, aga ise panevad seda baasvõimsust Narvas kinni. Ja selle baasvõimsuse üleval pidamine ju, kui sul on noh, ainult neil hetkedel, kui tuult ei ole, sa pead seda baasvõimsust tootma, siis see on ju erakordselt kallis. Noh, elekter on ka mahupõhine business, et kui sul nagu, ma ei tea, 250 päeva aastas seisab või 200 päeva aastas seisab see jaam, noh, põlevkivi katel ja siis sa paned ta mingitel päevadel käima, siis see käivitamine ise juba on kallis, see võtab aega, see kõik on kallis, sa pead selle mõne päevaga tasa tegema kogu oma püsikulud, mis sul on, kapitalikulud, mis sul on, see elekter on pööraselt kallis. Noh, niimoodi ei saa elektrienergeetikat teha. Noh, Saksamaalt lugesin just uuringut või noh, kokkuvõtet. Eelmisel aastal oli 1400 juhtumit, kus elektrivõrk sisuliselt kärssas, sellepärast, et päike ja tuul kõiguvad nii palju, et noh, neil oli noh, pidevalt kukkusid elektrivõrgud kokku ja tarbija ei saanud elektrit kätte või ei saanud piisavas koguses kätte, sellepärast, et nad on ka teinud siis nüüd hirmus palju tuult ja päikest. Aga no mina olen vaadanud, et mafioosnikud on ju alati äärmiselt nutikad. Ja nüüd on nad mõelnud selle sama stabiilsuse seisukohast, et ega meil ongi tegelikult tuule ja päikese energia, see on ülemineku faas, sest meil tuleb tuumajaam. Seni, kuni me tuumajaama käivitame, see võtab võibolla 15 aastat. Nüüd on isegi välja käinud siin mingisuguse numbri, kui palju see aega võtab. No sellise tempoga nagu nemad seda tegelikult teevad ja ajavad ei, no, 150 aastat. Aga noh, see on nüüd siis see jällegi üks indulgents, et paneme ja need põksid tuleb ära teha, põlevkivi energeetikast väljumine tuleb ära teha, see on planeedile ja see on kõik nii väga vajalik. Aga tegelikult muidugi me saame aru nendest probleemidest, et siin stabiilsust on vaja tagada, aga seda hakkab meil tulevikus tagama tuumajaam ja see on praegu nüüd ülemineku periood meil. Et noh, see on nüüd üks niisugusi... No siis saab kaks korda raha võtta. Valesid ja noh, hämasid, mida aetakse, aga mind paneb muidugi emestama ka see, et kus on meie loomakaitsjad, kus on meie loodushoidjad nende tuulikutega seoses, sest et noh, ma olen näinud levib internetis ikka hästi jõhkraid videosid sellest, mis moodi need tuulikulabad hakivad linnuparvi. Ja. Rändel olevad linnuparved, kui nad siin sisse lendavad, siis seal on noh, sõna otsmõttes hakliha masin ja noh, üks läks mulle väga hinge, kuidas kotkas lendab ja saab selle, isegi ta ei saa pihta selle tuulikulabaga, vaid see tuulikulaba hoog lööb ta nagu tasakalust välja selle kotka, nii et ta kukub maha ja jääb sinna maha visklema. Et kus te loomakaitsjad olete nüüd? Kanad ja on teile hirmus hinge peale, et noh, et kui mina enam ei söö puurikanade mune, aga kotka surm ei lähe teile korda. Linnuparv, mis hakitakse ära tuulikutes, see ei lähe teile korda. Ei, metsad ka ei see, lähe. Et selle sama tuuliku ümbruses tekib tuuliku vibratsioonist surnud soon, kus ükski muttega putukas ka ei ela.
see teile korda ei lähe. See, et meretuulepargid, see vibratsioon, mis seal tekib, peletab meemale sealt kõik kalad, suretab ära kalade, ma ei tea, populatsioonid. See teile korda ei lähe. Peas, et me saame puhast energiat. Ma ei ole niisugust ei ole asja. Puhas, esiteks ei ole puhas ja teiseks, noh, ma ikkagi ka, et noh, Eestis on see nii-öelda metsakaitsmine oli vahepeal ikka üli suur ühiskonnalik teema ja et tuulikute tegemiseks võetakse massiliselt metsa maha. Mitte ainult Eestis, vaid igal pool mujal ka ja noh, meretuulepark on ikkagi väga-väga kallis ja tegelikult tunnistasid seal sellel ikkagi lobisesid välja, et laias laastus on see tuuleenergia ikkagi isegi koos subsiidiumiga kusagil kolm korda kallim, kui oleks siis põlevkivienergia või tuumaenergia, et nad on ikkagi noh, ta on ikkagi püsivalt kallim elekter, mida meile praegu planeeritakse, püsivalt kallimad võrgutasud, mida meile planeeritakse ja me räägime siin ikkagi pikast sellisest perspektiivist, me räägime siin 20-aastasest, 30-aastasest energeetika perspektiivist. Kui seda teed minna... Mis tähendab 20-30-aastast energeetilist kriisi? Ja kui seda teed minna, siis me oleme 20 aastat lihtsalt maksame, noh, ennast sõna otses mõttes maksame ennast vaeseks selleks, et mingid šarlatanid saaks miljardeid meilt endale kantida. Ja noh, ma ütlen sama asja, mis selle automaksuga, et noh, vastu tuleb hakata, noh, me ei saa nõus olla sellega. Aga nüüd ma vaatan, et meie saateaeg on otsa saanud, oleme tunnikese saanud teiega oma mõtteid jagada ja lahata asju konservatiivsest vaatevinklist, täna me kõiki kuulamast ja palume teil kuulata ennast jälle nädala pärast. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Martti ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee.